Om Swastiastu. Terima kasih banyak semeton sudah ikut bergabung di channel Céng Blong. Video-video ini sesungguhnya bertujuan untuk ikut ambil bagian dalam pelestarian budaya Bali, khususnya wayang kulit, serta ingin mengangkat nilai-nilai luhur yang terkandung di dalam ajaran agama Hindu. Dengan harapan, kesenian kita ini bisa menggeliat ambil bagian dalam gempuran budaya dan peradaban dunia yang bisa kita akses secara mudah oleh masyarakat saat ini. Sehingga wayang kulit Bali tidak terpinggirkan, bahkan tidak punah olehnya. Mari bersama-sama kita lestarikan budaya warisan leluhur kita yang adiluhung ini dengan klik subscribe, like, share, dan komen. Jangan juga lupa tekan tombol lonceng agar Anda tidak ketinggalan video-video terbaru dari kami. Terima kasih. Nikmat. Keren. Mi Blong, jeg masepuk malepuk tur makudus bungut cainé cara knalpot motor diesel bocor. Cara kebakar bungut cainé makudus pesu anus. Beneh, ujané sing nyak turun, ulian cai ja nanus dus uli betén. Nén malu Blong. Engkén? Uli pidan cai dadi tukang terang? Wih, cai ngwalék né, Céng. Ngudiang walék? Dong biasané sebilang tepuk sayur cai jeg pragat makamben di sunduk. Engkén? Maseselan lo ento. Pragat nyesel idup cainé kéweh. Jani jeg lén san penampilan cainé Blong. Jeg klebas-klebos cara bos besar. Asané to cara maan gaji 100 juta per bulan asané to. Nas bedag 100 juta per bulan bungut ciné. Moné idup wakéné berat, malarat mémé sekarat, anggon meli uyah sing nyidang po. Céng, belas, mumpung tepuk, oh, silih pis, Céng. Apang ada bangsa majumah, apang ada anggon meli lauk pauk, yolas apang nu gén sayur idup. Nén malu. To anggon cai meli roko dadi ada? Né kan lén. Lén engkén? Roko né, Céng, kan kebutuhan primer atau kebutuhan pokok adané. Dadiné yan rokoné kanti pegat, bah, bisa ngénggalang anaké angkihan wakéné pegat. Waké bisa énggal mati sekarat kejat-kejat. Nén malu, ngudiang bisa kéto? Rokoné né sesungguhné pemanasan tubuh, Céng. Apang nyak suhu tubuh iragané to selalu angat. Oh, kéto. Makané mara bangun, Céng, ané paling simalu harus iraga lakukan apa? Apa? Ya merokok. Apang nyak stabil panas tubuhé. Oh, kéto. Di samping to, Céng, yan iraga terus kereng merokok sih to. Heeh. Secara tidak langsung iraga ikut menambah devisa negara yang didapat dari pabrik rokok to. Itu kan juga termasuk iraga berkarma baik adané to, Céng. Makanya, yuk kita sosialisasikan masyarakatnya supaya semua melestarikan budaya merokok. Wih, otak cainé suba kaco balo adané, Blong. Ngujang kaco balo ponis cai? Delikin matan ci, delikin matan ci, delikin, delikin matan ci tonto. Di kulit roko to kadén suba jani tulisan peringatan. Sing tepuk ci to, sing tepuk ci? Tepuk sih tepuk, tapi tulisné sing nyak mamunyi. Dadi sing? Waké cara ya bisa memaca. Menapa munyiné to? Merokok dapat menyebabkan kanker, serangan jantung, hipertensi, dan gangguan kehamilan dan janin. Tolih nak gambar to, tolih nak gambar to, tolih nulis roko to, tolih. Mon? Kadén misi foto anak merokok malepuk makudus pesu anus, tur misi ngendong bayi. Cai sing ngerti artiné to, tonto? Yan to ja waké ngerti to. Apa artiné to menurut ci to? Nak, coba kamu lihat gaya bapak merokok. Keren kan? Nanti setelah kamu gede, kamu harus bisa meniru gaya bapak. Kan gitu artiné. Wih, méng jantuk, ci méng jantuk. Dadi kétiang ci artiné. Men engkén artiné? Tulisané betén to nak baca, tulisané betén to nak baca. Orang suba sing bisa maca, bengkung ci. Betén gambar to, Blong, jani peringatan. Apa to? Merokok dekat anak berbahaya bagi mereka. Oh, gitu. Cai jeg balikan ci artiné. Oh, artiné to kan sesuai dengan kepentingan, Céng. Maksudné? Yan anak demen merokok cara wakéné, kétolah pas bang artiné. Engkén ci? Nén malu, Blong. Cai klebas-klebos maroko to uli pidan cai suba maroko? Bah, uli lawas. Bojo uli lawas, uli 1 tahun ada. Bedag uli 1 tahun meh, ada uli 15 tahun. Mih, uli 15 tahun? Oh, mimi, meh lebang bungut cainé ben ci morbor 15 tahunan. Yan genteng keto borbor blong ada adep. Né bungut cainé borbor ci tiban-tibanan. Memang kuda-kuda ci maroko? Biasa ja katé-katé. Sing keto sama saja deh. Kudang katé telah per hari keto maksudnya. Biasanya sih satu bongkos. Men, satu bongkos to kuda isiné? Ané pepurit wakiné isiné 24 batang. Mih, 24 batang? Oh. Mimih. Kal ci memih. 15 tahun kali 24 batang per hari, yén rokoné ento umpamané rerodan atau urutan setiap batang, mih, mungkin ya panjang itu. Mih bisa-bisa ngidang ngelilingin Pulau Bali, rerod rokon ci ané pak-pak gitu blok. Men, perbungkusné aji kuda? Roko wakiné né agak mahalen dék hargané. Men aji kuda? 25.000 per bongkos. 25.000? Oh. Mih. Kal ci terus memih. 25.000 rupiah kaliang lantas 30 hari, ento sama dengan 750.000 rupiah. Men? 750.000 rupiah. To kaliang ada 1 tahun atau 12 bulan, ento sama dengan 9 juta rupiah per tahun. Monto liuné. Oh, 9 juta lantas kali 15 tahun. Ujang kaliin ci bin 15. To, mulas tiban ci bong makpak roko. Ento per reken 135 juta rupiah. Amonto liuné cai nelahan pipis untuk biaya makpak roko. Mih, kal cai memih. Liu maro cék-cék maro itung-itung, oh. Coba cai jani blong. Coba ci pikir nah. Apa pikirin? Umpamane cai sing maroko 15 tahun ro. Oh. Dan biaya ento cai tabungan di bank. Kuda benana cai bo ngelah pipis to. Plus bungane to coba jemak kalkulator to. Kuda pecing lapis benar to. Oh. Benana cai bo ngidang beli mobil mewah benar to. Oh. Men jani cai mai apa degan ci? Biasa ja sepeda motor ane abo sawai-wai to. Sepen ceblok to. Oh. Waduh, katrok jadul cine blong. Ne bo jelema cai sing sadar, rokone ento suba ngaba cai lacur, ci sing ngidang nuut jaman. Heeh. Ah, makane ci rugi maroko ento. Men cai maroko, Ceng? Sing. Ngujang saya maroko, saya kan ngerti bagaimana cara hidup sehat. Maroko itu sama dengan kita membakar uang blong atau nunjal pipis. Uang itu kita harus hargai, kita harus hormati. Men cai mai negakan mobil baru? Sing. Apa? Sepeda motor aja masih. Sepeda motor cekutruk itu. Ah. Yang sing mobil mewah apa mai? Dija ngalih? Kan tarik tabungan cai di bank. Kadén uli pidan cai nabung. Ulian cai sing maroko. Ada, maaf, saya nggak kayu kencing, Dik Blong. Poi, Ceng, umah cainé jeg nes macenes, makejang maukir tur maprada. Jeg cara swargan asané. Mi cara swargan, men ci taén ka swargan? Sing, Jaib. Dadi bisa ngorang cara swargan. Kéto asané jeg nyaman tur damé. Ngomong-ngomong, dija meli ukir-ukiran né makejang né? Urusan bangunan setil Bali, ukir-ukiran, pintu, kusén, tur ané lén-lén to blong, jeg kema gén cai ka UD Lila Amerta, Jalan Wisnu, Desa Marga, Kecamatan Marga, Tabanan. Tepatnya di sebelah utara Puskesmas Marga, jeg pasti barang dan pelayanannya memuaskan. Pah, jani kal kema bo sing tahan. Memang benar, untuk urusan bangunan setil Bali serta segala bentuk ukiran Bali, datanglah ke UD Lila Amerta, Jalan Wisnu, Desa Marga, Kecamatan Marga, Kabupaten Tabanan. Telepon 081 999 001 112. Kepuasan Anda tujuan kami.